Ki, kalau udah azan boleh minum nggak, Ki? Kita boleh habiskan air tu. Tak ada masalah, habiskan je. Enggak bu. Sebenarnya puasa lah batal. Ya Allah, geng ini aku baru tahu, sumpah aku baru tahu. Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Re. Bertemu lagi ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam Lonjong. Iya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat. Dan bagaimana puasanya? Apakah lancar? Saya doakan semoga lancar, tidak bolong sama sekali, tidak bolos sama sekali puasanya, terutama untuk kaum lelaki, geng ya. Oke, dan berbicara tentang puasa, geng ya, kebetulan ada beberapa kawan-kawan yang meminta saya untuk mereview video dari Faktau Channel. 10 perkara yang boleh membatalkan puasa yang ramai tidak sadar. Wah, ini apa ini? Kita akan nonton sama-sama seperti apa videonya, tapi seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan ya, untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Tanpa buang masa, langsung kita akan tengok, geng, videonya seperti apa ini ya. Ada yang dah tewas kepada geng plastik hitam tak? Polis, tangkap. Cubaan memunting puasa. Nampak ke saya muka alim, cik? Saya ni nak buang sampah. Mana ada orang makan sampah, cik? Ke dah tewas dengan geng iPad? Siapa yang buka ni? Siapa buka iPhone ni? Nah, ini. Mohon pada ibu bapa untuk memerhatikan anak-anak korang yang bermain bola petang-petang, tapi nampak segar-bugar. Wah, Lagi-lagi ini. kalau pada bola tu dekat dengan masjid. Ini. Jangan tenang sangat air tu. Wudu. Kita kena tak buka. Uish, macam pengalaman je tu, Fat tau. Tak baik fitnah tau. Ayah tidak pun ada yang buat macam tu tau. Bercakap pasal puasa, Fatou ingat lagi masa kecil-kecil dulu, terlalu banyak mitos yang kononnya boleh membatalkan puasa. Okey. Macam korek hidung, berenang dan kentut dalam air. Nah, ya itu, katanya Tapi, batal. betul ke mitos? 10. Oke, 10. Korek hidung. Korek hidung. Fatou ingat lagi, masa kecil-kecil dulu, ramai yang cakap perbuatan mengorek hidung atau telinga ketika bulan puasa Batal. puasa terbatal. Enggak lah. Ini kerana ramai yang menganggap telinga dan hidung tergolong antara rongga badan yang terbuka, dan memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan adalah perbuatan yang membatalkan puasa mengikut mazhab Syafi'i. Namun di zaman ini, ramai para ilmuwan dah menjelaskan sebenarnya menggorek hidung atau telinga tidak membatalkan puasa. Kecuali sekiranya jari korang melepasi tulang hidung atau gegendang telinga, ataupun jari korang terlalu panjang sampai boleh masuk ke bahagian kerongkong. Tak Korang mungkin. boleh dengar penjelasan dari Ustaz Wadi Anwar untuk mengetahui lebih Jari lanjut. kelingking. Takat mana jari ni boleh masuk, yang tu tak batal. Untuk telinga, Ustaz, sama. Takat mana yang jari kelingking boleh masuk, tang tu belum lagi membatalkan. Nah, 9. nggak batal ya. Derma darah dan berbekam. Hah? Derma darah dan berbekam merupakan salah satu isu yang sering menjadi tanda tanya ketika bulan puasa, dan masih ada yang keliru sehingga kini. Malah kalau korang tengok, banyak website atau artikel yang mengkategorikan berbekam atau menderma darah sebagai perkara yang membatalkan puasa, dan perkara ini dikuatkan lagi dengan hadis ini. Namun kebanyakan ilmuwan turut menyenaraikan 3 lagi hadis yang sering bercanggah dengan hadis pertama, iaitu ini dan juga ini. Berdasarkan 3 hadis ini, mengikut mufti wilayah, ulama sepakat mengatakan bahawa hukum bagi berbekam dan menderma darah adalah harus dan boleh jatuh kepada makruh sekiranya ia melemahkan tubuh badan, tetapi ia tidak membatalkan puasa. Ditambahkan lagi, perbuatan berbekam atau menderma darah ini bukanlah memasukkan sesuatu, tetapi mengeluarkan sesuatu daripada badan. Tapi macam mana pula dengan orang yang menerima suntikan ubat? Nah, itu gimana? Perkara ini Fatou akan terangkan dalam tajuk yang seterusnya. Oke, jadi kalau dibekam ya, atau transfusi darah lah, itu nggak batal, geng. Nah, aku baru tahu itu ya. Oke, bagaimana menurut komen kalian ya? Boleh komen, geng. Menurut komentar kalian seperti apa? Oke, lanjut lagi. 8. Disuntik ini ya. Suntikan ubat. Nah, ini Kalau gimana ini? berdarah dikira mengeluarkan sesuatu daripada badan, macam mana pula suntikan ubat yang menerima atau memasukkan sesuatu ke dalam badan? Iya ya. Mengikut laman web mufti wilayah,
menerima suntikan ubat ketika bulan puasa, hukumnya adalah tidak batal. Tapi perlulah mengikut beberapa syarat yang ditetapkan. Syarat pertama, suntikan itu perlulah kepada otot badan seperti peha atau lengan dan bukannya melalui urat darah atau bahagian yang boleh sampai kepada rongga. Syarat kedua, suntikan itu bukanlah suntikan yang memberi tenaga, mengandungi nutrisi atau makanan. Kerana hal ini sama je macam dia makan dan minum dengan sengaja, tapi dengan kaedah yang berbeza. Namun begitu, bagi pesakit kecil manis yang memerlukan insulin, diorang tidak disarankan untuk menyuntik di bahagian perut dan pinggul yang hampir dah bersambung dengan rongga. Tapi menurut pandangan mufti, kalau dah sampai paras gula terlalu rendah, seeloknya berbukalah sesuai dengan firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 184. Oke, maka sesiapa di antara kami yang sakit atau dalam musafir ya, bolehlah berbuka. Kemudian wajiblah ia berpuasa sebanyak hari yang dibuka itu pada hari-hari yang lain, geng. Oke. Paham. 7. Berenang ini ya. Kalau berenangnya sambil meminum air ya, menyelam sambil minum air, nah itu ya batal, geng, kalau gitu, geng ya. Ini sering sekali ketika saya masa kecil tuh berenang, awas jangan berenang nanti batal puasa. Ya iyalah, berenang kan sambil minum air. Ya iyalah, pasti batal. Tapi kalau tak minum air takkan batal puasa sepertinya, geng ya. Korang pernah dengar tak orang cakap kalau mandi berendam, tak kira di sungai, swimming pool ataupun besin ajaib di bilik mandi korang, boleh menyebabkan puasa korang terbatal. Ini kerana jika korang terkentut di dalam air, puasa korang akan terbatal. Cuba dengar ni. Kentut dalam air. Pernah cuba tak kentut dalam bathtub? Kalau sudah hukum, kentut dalam air batal. Sebab apa tau? Apabila ruang tu terbuka, kentut kan, air akan masuk. Batal. Nampak macam kelakar kan? Tapi sebenarnya isu ini sering menjadi persoalan. Disebabkan itu, para ulama telah mengeluarkan 3 hukum mengenai hal ini, iaitu haram hukumnya jika dari segi kebiasaannya. Kalau korang mandi berendam ataupun berenang akan menyebabkan air masuk ke dalam badan melalui rongga. Makruh hukumnya jika dari segi kebiasaannya korang berenang, air tidak masuk ke dalam badan melalui rongga. Dan harus hukumnya sekiranya darurat. Contohnya jika berenang dan menyelam merupakan mata pencarian korang, seperti nelayan, welding di bawah laut, penyelam scuba dan seangkatan dengannya. Tapi dengan syarat, dia mestilah menggunakan kelengkapan yang terbaik untuk menjaga air dari masuk ke dalam rongga. Tuh, geng ya. Gimana kesimpulan kalian? Sudah tidak tertanya-tanya lagi kan? 6. Rasa makanan. Nah, biasanya kalau rasa makanan ini sering sekali dilakukan mak-mak ya kan. Mak-mak kalau masak ya kan, ini masaknya terlalu manis atau kurang asin atau seperti apa. Nah, ini biasanya dirasa, tapi nggak boleh dimakan, hanya dirasa lalu dimutahkan kembali ya. Itu. Tapi ini versinya seperti apa nih kalau Fakto Channel ini? Sebelum Fakto cakap ni, Fakto nak korang dengar betul-betul ayat Fakto bagi habis. Kalau korang nak tahu, merasa makanan ketika bulan puasa sebenarnya tidak membatalkan puasa tau. Tapi ada tapinya. Syaratnya, korang kena guna hujung lidah je lah. Dan dengan niat hanya sekadar merasa makanan itu, adakah sudah cukup dari segi masin, manis atau pedasnya? Ini mengikut laman web Mufti Wilayah adalah berdasarkan hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Maksudnya kalau nak merasa tu, sikit je lah. Jangan pula sampai 1 senduk. Lepas tu dah rasa tu, pastikan korang ludah balik tau. Jangan pergi telan pula. Yang tu dah confirm batal puasa. Ya. Tapi kalau buat saya sendiri, geng ya, aduh ini saya susah kalau yang seperti itu, geng, serius ya. Ya bayangkan kita sore-sore mau menjelang berbuka puasa, masak atau mungkin siang-siang lah ya, siang-siang kita masak, ya kan, dirasa nih masakannya set. Kok enak ya? Kok sedap ya? Ya kalau aku sih nggak bisa, geng, aku kayak gitu, geng, ya nggak bisa. Aku untuk salut untuk para istri, mak-mak yang ada di rumah ya, kalian terbaik ya. Kalau saya terus terang nggak bisa, geng.
Saya lebih baik kalau memasak kalau saya sendiri ya. Kalau nggak ada Kak Lonjong masak sendiri ya. Lebih baik tak payah untuk ngicipi. Bodoh amat lah itu rasanya mau terlalu manis, terlalu masam, terlalu asin. Bodoh amat, yang penting saya masak dulu lah. Nah itulah ya. Aduh, kalau kawan bagaimana geng? Boleh komen di ruang komentar. Kalau saya nggak bisa geng kayak gitu. 5. 5. Guna inhaler. Bagi mereka yang menghadapi penyakit asma atau lelah, mesti bulan puasa merupakan antara cabaran bagi mereka kan? Sebabnya Kayaknya nggak kurang boleh boleh deh. menggunakan inhaler. Persoalannya, adakah menggunakan inhaler membatalkan puasa atau tidak? Para ulama telah memberikan dua pandangan mengenai situasi ini. Pandangan Okey. pertama, puasa terbatal kerana Nah. penggunaan inhaler menyerupai seperti memasukkan air ke dalam badan Iya. melalui rongga terbuka, dan mengikut kajian perubatan, titisan air daripada inhaler tersebut akan masuk sampai ke perut. Pandangan kedua, puasa tidak terbatal kerana walaupun ubat ini sampai ke perut, namun tujuan utama ubat ini adalah untuk paru-paru. Ditambahkan lagi, jumlah yang sampai ke perut adalah sangat-sangat sedikit dan dimaafkan. Para ilmuwan juga mengatakan kita bebas untuk memilih antara kedua pandangan ini berdasarkan keyakinan kita. Wallahu a'lam. Namun yang pasti, kalau korang tekan inhaler korang, kemudian terkeluar air sirap, yang tu sah batal. Inhaler, ya, untuk ini ya pernafasan ya. Kalau inhaler saya ini geng, yang saya tahu fix inhaler itu ya, yang biasanya warna putih itu yang dimasukkan ke hidung itu untuk flu. Nah itu setahu saya. Nah kalau itu batal atau enggak geng? Nah kalau menurut kawan bagaimana? Boleh komen geng, boleh komen ya. Batal atau tak? Nah ini boleh komen ya. Sudut pandang dari kawan-kawan seperti apa? 4. 4. Berus gigi. Nah ini. Setiap kali berpuasa, mesti hadis ini yang paling popular kan? Jadi, adakah kita tidak boleh memberus gigi ketika sedang berpuasa? Persoalan ini sering menjadi topik perbincangan. Gimana di mana sih? ada yang mengatakan boleh, ada yang mengatakan tidak, dan ada yang mengatakan boleh tetapi sebelum zuhur. Sebelum zuhur Walau kalau bagaimanapun, saya. mengikut mazhab Syafi'i, hukumnya adalah makruh untuk memberus gigi Makruh. selepas zuhur. Namun terdapat juga pandangan Imam Al-Nawawi mengatakan hukum memberus gigi ketika berpuasa adalah tidak makruh. Walaupun begitu, mufti wilayah menyarankan untuk menggosok gigi menggunakan air sahaja tanpa ubat gigi sebagai langkah berhati-hati. Yelah, kalau dah ubat gigi pelisa strawberry, kita juga imani. Iya juga. Kalau saya sendiri geng, biasanya gosok gigi ya atau berus gigi saya lakukan ketika sesudah sahur. Nah setelah sahur, nah baru saya gosok gigi. Tapi selama kalau siang-siang begitu, apalagi saya jarang menggosok gigi ya. Bodoh amat lah mau ini bau mulut saya. Yang jelas saya tidak akan melakukan berus gigi ya atau gosok gigi itu nggak akan saya lakukan. Saya biasanya lakukannya ketika semasa sudah selesai sahur, itu baru saya lakukan ya. Begitu. Jadi kalau menjelang mau maghrib ini ya bau mulut terasa sedap sekali geng. Oke, kita lanjut lagi. 3. 3. Terlupa niat puasa. Terlupa niat puasa. Seperti kita tahu, niat puasa merupakan salah satu rukun berpuasa Ya. yang wajib kita buat, dan jika terlupa berniat, puasa kita tidak sah. Seseorang yang terlupa berniat puasa pada malamnya tidak sah puasanya. Mengikut mazhab Syafi'i, niat berpuasa wajib diperbaharui setiap malam. Namun Ya. begitu, ramai para ulama bermazhab Syafi'i menyuruh kita bertaklid atau mengikut mazhab Maliki, iaitu berpuasa untuk sebulan penuh pada malam pertama puasa sebagai Puasa langkah berjaga-jaga. Oh. Boleh taklid mengikut pendapat Imam Malik ataupun mazhab Malikiyah, iaitu berniat puasa Ramadan sebulan penuh pada awal malam Ramadan. Namun begitu, setiap malam kita masih perlu untuk berniat puasa mengikut mazhab Syafi'i. Namun, sekiranya kita terlepas sahur atau terlupa niat, Niat, kau kena nyanyi lagu. lagu apa? Puasa kita masih sah sebab kita dah niat berpuasa sebulan mengikut mazhab Maliki. Ya,
Kalau saya, geng, ya, biasanya ini kalau dekat Indonesia selepas kita sholat tarawih ini selalu niat puasa bersama-sama. Nawaitu saumal ghadin an adai fardisari Ramadana hadi sanati fardolillahi ta'ala. Itu udah pasti ya. Setiap malam selepas tarawih pasti kita semua bersama-sama untuk membaca ya niat untuk berpuasa. Kalau dekat Malaysia seperti apa, geng? Boleh komen di ruang komentar ya. Kalau dekat Indonesia biasanya selepas tarawih ya, seluruh jamaahnya seperti itu semua ya. Oke, next kita lanjut lagi, geng. Dua. Makan waktu imsak. Korang selalu kalau sahur, bila korang akan berhenti makan? Waktu imsak atau waktu subuh? Seperti kita tahu, Imsak berbeza lah. dengan berbuka yang disunatkan untuk diawalkan selepas masuknya waktu, manakala sahur pula adalah sunat untuk dilewatkan. Namun masa buat pasal tajuk ini, fakta tengok masih ramai umat Islam yang keliru dan menganggap waktu imsak adalah waktu bermulanya puasa. Tapi sebenarnya tidak benar. Ini kerana ramai para ilmuwan, terutamanya di Malaysia, telah membuat penjelasan bahawa waktu imsak adalah waktu berjaga-jaga, berhati-hati atau peringatan, dan waktu imsak tidak termasuk dalam tempoh berpuasa. Jadi ada orang sebut waktu imsak tak boleh makan. Tak betul. Waktu imsak boleh makan. Walau bagaimanapun sunat berhenti makan sahur ketika sudah masuk waktu imsak, iaitu kadar membaca 50 ayat Quran. Malah zaman Rasulullah SAW, azan subuh dilaungkan sebanyak 2 kali. Sekali sebelum masuknya waktu subuh untuk memberikan peringatan dan berjaga-jaga, manakala azan yang kedua bermaksud telah masuknya waktu subuh. Tapi yang paling kelakar, ada juga orang yang percaya kalau masuk azan subuh, kita masih boleh makan dan minum cepat-cepat sebelum azan habis. Oh, tak boleh kalau itu. Ki, kalau dah azan boleh minum ke, Ki? Kita boleh habiskan air tu. Tak ada masalah, habiskan je. Enggak boleh. Sebenarnya puasa lah batal. Ya Allah, geng, ini aku baru tahu, sumpah aku baru tahu. Jadi ternyata kalau imsak itu ya, misal nih kalau dekat Indonesia imsak jam 4 lebih 5 menit, geng. Nah, itu kita masih boleh ternyata. Masih boleh. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Aku kira sudah nggak boleh, geng, ya. Jadi ini pelajaran baru sih buat saya ya. Ternyata masih boleh kita makan, tapi hati-hati ya. Kecuali kalau adzan subuh ya udah jelas sekali itu nggak boleh ya. Itu sudah saatnya kita berpuasa kalau subuh ya. Ternyata imsak masih boleh, geng. Ya, baru tahu saya ya. Oke, ini menarik ini ya. Thank you Fakta Channel. Lanjut. Satu. Makan dan minum. Mesti korang Okey. terkejutkan. Ya, makan dan minum tak membatalkan puasa sekiranya Lupa. korang terlupa. Ya. Para ulama membahaskan hal ini bersesuaian dengan hadis ini. Sebenarnya fakta masukan tajuk kali ini dan masa buat video ini, fakta perasan. Masih ramai yang bertanyakan soalan ini di media sosial. Ya. Menurut mufti wilayah, walaupun perbuatan itu tidak berdosa dan tidak membatalkan puasa, tetapi jika korang tersedar sendiri atau diingatkan oleh seseorang, adalah wajib untuk korang terus tinggalkan apa yang korang tengah makan dan minum. Teringat pula fakta pasal video ini. الله وبركاته. يا شيخ اليوم بالغلط وقعت تمي شاورما مع زيادة طحينية. نعم. وكمان قطعة تفاح وتقريبا 3 لتر مي. مش عارف هل أكمل صيامي ولا أطعمني الله وسقاني. Okeylah, itu sajalah untuk video kali ini. Terima kasih juga fakta. Ya. Kalau terlupa, it's okay, geng. Itu bukan sebuah masalah ya. Kalau kalian lupanya dibuat-buat, ya itu jadi masalah. Oke, geng, kita akan coba ya untuk melihat bagaimana pengalaman dari netizen nih, geng ya. Kita lihat di sini ya. Oke, ada Chef Boy. Pengalaman lawak saya masa puasa, saya termasak Maggi waktu awal pagi. Lepas itu tiba-tiba teringat saya puasa. Saya pun terpaksa bagi Maggi saya buat dekat jiran sebelah sebab dia orang non muslim. Rugi sepaket Maggi aku. Wah.
Oke. Ini ada lagi nih ya. Pengalaman lawak puasa saya menarik bang. Saya dekat sekolah, nak korek hidung ke celah-celah lubang hidung. Tiba-tiba ada satu entity tuduh saya tak puasa. Dia bagi tahu semua orang saya batal puasa. Saya pun nangis sampai dekat rumah, cakap kat mak saya batal puasa dan nak makan coklat lepas tu. Maka saya kata korek hidung tak batal puasa sebenarnya, tapi batal juga kalau sampai rongga dalam. Saya pun tersadar dan rasa marah sebab si entity itu cakap saya tak puasa. Saya harap akan jumpa dia di komen ini. Ini pasti kawannya ini. Kalau saya dulu geng, pengalaman lawak ya semasa saya masih budak sekolah rendah dulu ya. Jadi pulang sekolah siang-siang panas-panas ya kan. Kalau masa belum puasa kebiasaannya wak lonjong nih ya, masa sekolah rendah dulu, pulang dari sekolah menuju ke rumah, lepas itu sampai rumah saya selalu membuka peti ais, minum. Begitu. Itu selalu saya lakukan geng ya, setiap saya datang dari sekolah, pulang sekolah ya. Itu. Nah, masa itu bulan puasa masih awal-awal. Jadi saya pulang sekolah ya, datang ke rumah, saya buka peti ais. Saya buka peti ais, saya minum. Klek. Mak saya kasih tahu, "Hei, kau nggak puasa kau?" Oh iya, lupa. Nah, itu rezeki geng, karena kan lupa. Jadi tidak membatalkan puasa. Nah, macam mana ini? Bagaimana? Gimana? Batal nggak? Ya nggak batal, karena kan lupa geng. Itulah ya pengalaman lawak saya. Jadi ya apa ya, kita haus ya kan, tapi kalau lupa macam mana. Serius lupa geng, serius lupa ini, bukan dibuat-buat ya, bukan dibuat-buat, bukan tipu, bukan bohong ya, memang serius lupa masa itu geng ya. Oke geng, ya sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini, sangat menghibur dan aku baru tahu dari Fatal Channel ternyata waktu imsak itu bukan waktu kita mulai puasa, start puasa, bukan. Ternyata masa imsak itu kita masih boleh minum geng ya, masih boleh minum ternyata. Aku baru tahu. Oke lah geng. Ya sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Terima kasih kawan-kawannya sudah nonton video saya dari awal sampai akhir ya. Dan biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh saya reaction, korang boleh follow sosial media saya, kirim linknya di DM Instagram. Nah di sini ya. Dan akhirnya saya langsung pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye. Your turn.